Keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampanganak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, siklaud ta pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngeni aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na sabian mu ing kekang kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa. Tinggap king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian anggyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami, pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak, a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Talakad ta pu. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalanan ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastanganan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekang katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyun king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kailalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring kapakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tayu tapung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Siklaud ta pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa king iya ampon ika, mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami, at ding anggang lelangan kapamilatan ning kamatayan mu, at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binye me kekami ing mismung indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup, mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamalitan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra ka king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan, saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu king panalangin tamu deting makatuki. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia, Pablo and Reynald Dagyao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard, Jane, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Cheselyn, Jeffrey and Joshua Tayag. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Manuel Yamat Jr., Coronel family, Daag family, Parico Gosyoko family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungol family, Wang family, Tony Mendoza, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Nancy Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April John Marini, Aliana Marie, Anika May Kayanan, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, Mercy and Jeffrey Rabadon, Hasmin and Bong Minabes, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Tess Calma, Teddy Calma, Edelmira Kayanan, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Sikat and Almario family, Raymar Martin Lai. Para king safe travel nang Ray, Army, and Anthony Joseph Arcilla. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Cherby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike, Diane and Miggy Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Jermaine, Ronilio, Rain, Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jane Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Teresa Alfonso, Humphrey Heroso, Diane De Leon, Joshua Angeles, Nicolas and Gemma Bel Dizon, Ernesto Bolos. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Sugar Kilet, Ines Gozum, Norma Gueco, Anding Coronel, Rexin Banag, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Cesar Biscocho, Meli Manlutak, Ernesto Bolos, Estelita Manlapas, Cecil Manlutak, Elba Kayanan. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Rian Benido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Herminia Abante, Apolonia, Nicolas Ocampo, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Jose, Salvadora, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Jensen, Lorenza, Roberto, Roberto Wang, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Jesus Soriano, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Mirna, Pablo, Justin, Ernie, Jimmy, Roberto, Pangan Junior, Angel Senior, Julita Nobio, Eduardo, Felisa, Brigida, Julieta, Job Karel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Christian, Brian, Paul, Roque, Elena, Rolena, Anabel, Altarejos, Maria, Pedro Diaz, Eduardo Senior, Lucina, Getulio, Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Hinco, Juliana, Corazon, Claudia, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Andres Legaspi, Tony Arceo, Emerenciana, Salvador, Ediberto Laforteza, Joselino Salvador, Valentina Magtoto, Rosario Santos, Antonio Jacinto Santiago, Diosdado Santos, Eduardo, Valentina Parico, Jose Baluyot, Angelito Manlutak, Victor, Mark Mendoza, Dionisio, Consolacion, Pilemon, Maria Cristina, Joel de la Rosa, Reden Villiedo, Jacinta, Antonio Santiago, Ricardo, Mila, Noel Sason, ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Nang Joseph Nelson David, Madeline Malonzo, Madeline Malonzo. Anting metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. Kumusta kayu pu? Mayap pu. I miss you. I miss you too. Kaniti pung banal a misa, pagmasusyan taya pu ing kapigaganakan kang San Juan Bosco, metung a pari, metung banal a pari. Kaniting banal a misa, nyawaran tamu naman ing kasaupan nang San Juan Bosco at ing Indu tamu, ing Indu ning alang anggang saup, ban misadsad tamu kareng sablang kasakitan at kapagsubukan a kekatamung daralanan king kekatamung bie. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatamung panamdaman, ing kalingapan a pagkalub ning Apung Ginu karing balang aldo ning bie tamu. Panamdaman tamu ing keyang maragul a lugud kekatamu, ing keyang kapanupayan at kapatawaran karing sabla tamung kakulangan ampon kasalanan. Ginu, ikang sukat ming panaligan, uling nung ala ka, ala keng akarapat, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, king pamanumpak mung gamat karing masakit, pawalang kakayap, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing mamarusa at antimurin ika ing mamatawad, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu kaming lugud keka king kabilugan ming pusu, at lugud karing kapara ming tau antimo ing lugud mu karela. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ing ari ngana kang Joab at karing kayabe nang mangatas a opisyal ning hukbu, "Lumibut ko karing sablang tribu ning Israel, manibat king Dan anggana Beerseba, at kuanan yong sensus ding memalen. Buri kung abalu nung nu la anti karakal ding tau." I Joab inie no king ari ding numeru para king pangasensus ding tau. Ing Israel bibilang yang anting 800,000 kataung sandatahan at biasang talan espada. At ing Juda naman atin yang 7 milyun a tau. Dapot kaybat na nita, apibule-bule nang David king e ya sukat pepakuang sensus karing tau. "Mikasala kung maragul," nganang David king Ginu. "Dapot ngeni, O Ginu, pagparalampu ku, patawaran me sana ining kekang talasuyu kaniting kamalian a agawa na. Tutung maragul ing kamulangan a arapat ku." Dapot inyang mibangun ya kabukasan a abak i David, anti keni ing amanung pepayabut ning Ginu kang Gad a propeta at talapanula nang David. "Munta ka kang David at sabian mu keya, 'Ing Ginu pasabi na ing anti keni: Atlung bage ing yayaluk na keka. Mamili kang metung a daptan ku keka.'" Inya i Gad minta ya kang David at sinabi na iti keya, "Buri mung datang keka ing atlung banuang lawi king kekang bansang sasakupan?" Ngana keya, "O buri mung tiplad kang atlung bulan, tagal-tagalan ning kekang kasalang? O buri mu naman kaya ing mikapeste kilub ning atlung aldo king kekang bansa? Pakaisipan mu at arian mu king lub mu nung nanu ing pakibat mung idala ku king mitubud kanaku." I David nganang mekibat kang Gad, "Tutung masakit ing papili mu kanaku, dapot buri ku pang manabu ku king gamat ning Ginu, anti ning ing pakalulu na tutung maragul kesa king manabu ku king gamat ding tau. Inya i David pinili na king mikapesti. Panaun na kanita ning pamamupul trigu, ing Ginu pepabalyang pesti king Israel, magmula king abak angga king oras a mituldu, at ing salut mikalat karing tau, at manibat karin Dan angga na Beerseba. 70,000 katau ring mengamate karela. Ing angel inanyu neng pagpa ing gamat na king Jerusalem, ba neng lipulan. Dapot ing Ginu apibalak na iting kasiran, at ngana king angel a miglipul karing tau, "Ustu na, iyurung mu ne ing gamat mu." Ing angel ning Ginu atyu kanita king lele pidadaran nang Areyong Jebuseo. Inyang i David ikit ne ing angel a maglipul karing tau, nganang sinabi king Ginu, "Aku ing dinapat kaniting maragul a kasalanan. Dapot deni, iting kawan, nanu ing depatan dang marok? Kaku mu ne ipagpangmasikan, uli nita ing gamat mu, at pati na king pamilya ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, "O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku." Ulitan taya pu. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Pakibat. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sablang kakung kasalanan, at keka namang deyu ing beitan ning sablang kasalanan ku. Pakibat. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Inya ing balang metung karing keka tapat, mamaus ya king oras ning keyang kaligaligan. Agyang datang man ing agus a masikan, ding keka tapat e la mirasnan. Pakibat. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakabus mu ku king oras ning kaligaligan, padurutnan mu kung kaligtasan. Pakibat. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan na la sa ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing degulan ning kapanayan a kekayung keyaus. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minuli ya king sarili nang balen. Kayabe no ring keyang alagad. Karas ning aldo ning Sabat, migmula yang tinuru king sinagoga. Mengapamulala la ring dakal a taung mekaramdam keya, ngarang sinabi, "Nukarin ya ngan ibat yan? Nanung kabiasnan ning mipagkalub keya? Makapagmulala ing darapta na. E wari ya ing aluaging anak nang Maria, at kapatad di Santiago, Jose, Judas, at Simon? At ding kapatad nang babai, e tala wari kaya-kayabe keti?" At e la meniwala keya. Inya ngana nang Jesus karela, "Ing propeta parangalan de ring sablang tau, subali mu ring keyang kabalen, ding keyang kamag-anak, at ding keyang katubale." E ya mekarapat nanumang mala karin, nune mu inyang tumpak no ring gamat na karing mapilan a masakit at kinayap la. Tutu nang pigmulalan Jesus ing keyalan kasalpantayanan keya. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kumusta kayu pu? I think it was around this time last year, same time last year, ala ku rin pu king parokya, pabulan ku rin pung ala. Atatandanan yu pu, anyang mayopera ku last year. January mu rin pu ita. And last year, last yesterday, napun pu ing kakung follow-up check-up. Kayari na pu ning pangaopera ku last year. And everything was clear king kanaku pung colon at bituka. So, malyari na ku na naman pung mangandakal. So, pwede na ku pung parala pasibayu king kumbento. Sabi na pu nitang metung a pari, kabang atsu ku pu king Amerika, potang muli ka kanyan ngana, AFAM na ka ngana, kaku. Balu ye pu itang AFAM? E ye pu balu ita ne. AFAM na ka ngana kanyan kaku. Sabi ku kaya, uwa ngaku, AFAM. AFAMfangan ngaku makanyan kaya. Mebayat ku pung, ala naman pung makaimig bayu kanaku, agyang pung pabulan kung ala, mebayat ku mu pung 6 kilograms. Manibat king 73, king atlung Domingo pung atsu ku karin, 6 a kilo pu ing mebayat ku. At salamat pu karing pepapakan kaku karin. Keng pung Domingo, i-announce taya pu ing kekatamu pung alikum, anggang pung mapilan ya pung pondo, mekayawas pu karing para king programa da pu ring milabasan tamung Fiesta Committee 2023. Pero, baluan yu pu, agyang pung isipan yu pu siguru, kasaya na nga mung karin, ikit yu pa pu retang picture, peg-shopping da ke pa, do e la ngan pu kaku retang paper bag a reta. Kang Among Raven la pu ketang kayabe ku, apat la mu pu yata ring kaku karin. Baluan yu pu, masaya pung mamasyal king Amerika, pero mapagal. Pilipat-lipat da ke pu ring miyayaliwang Betiseño. Manibat ke pu LA, dakitan da ke papunta Orange County, papunta San Diego, buri da magbalik na ke na naman San Diego, bibalik ke Orange County, sula pu kami pa, magpunta ke LA, sula pu ke San Francisco, buri da pa munta kami pa Chicago, munta ke kanu New York, pero na ke pu melaus. Masaya pu ing pamamunta mi karin. Pero balu yu pu ing metung ating pekaketula ku pu king pamamunta ku karin. Aliwa pu itang dakal a pasyal, ampo pu itang dakal a pamangan a karelang sidya para kekami. Ing pekamekasaya pu kaku karin, the best part of my visit was that really, at aliwa mu rin pu itang donasyun a binye da kekatamu. Do ita pu talagang pake ku, bat nya minta ku pu karin. Ing best part na pu ning kanakung pamamunta karin, ya pin ing banal a misa, bayu ke pu mag-meeting reng Betiseño. Bala pung tipunan mi la king metung a bale, reng Betiseño king metung a lugal, magmisa ke pamu. E mi pamu pisabian nanu ing pake mi, pisabian mi pamu ing Apung Ginu, at tanggapan ing Apung Ginu. Kaybat karin ku pa magsalita king pake ku karela, karin ku pa mangomusta, at siyempre ing panayan mu naman, karin ke pamu mangan a katakut-takut a pamangan. Mumuna at mas importante ya ing misa bayu ing sabla. Because the Mass is the highest form of prayer and praise we can give God. Wa tutu, balu tamu importante ya, pero ing kutang, aintindian ta ya. Aliwa ing balu, at aliwa ing aintindian. Balu me ing misa, mumunta ka, pero aintindian me. Because it seems very ordinary for us. Just a part of our routine, even to the point of sleeping during Mass. Just waiting for the homily, at kayari ing homilya, tudturan mu ne pasibayu anggang mayari ne. We have become over familiar with the Holy Eucharist. King kekatamu pung dimdam a ebanghelyu, over familiarity is also true in the life of Jesus. Dinatang ya kanu at minuli i Jesus king karelang balen, in their native place, at tinuru ya king sinagoga. At mengapamulala la ring tau kabang tuturu ya, at sabi da ring tau, "Nukarin na ngan ibat ing tuturu na? Nanung kabiasnan ing mipagkalub kaya? Makapagmulala ing daraptan na. E wari anak ne mung Maria? Kayabe ta la mu ring kapatad na, anak ya mung karpintero." At e la bisang maniwala kaya. At uli na nita, he did not perform miracles there. Nganang Jesus, Uling ing metung a propeta, e de tatanggapan. Tanggapan de at parangalan subali mu king balen na, ding kamag-anak na, at ring katumbale na. Kaniti pung aldo ngeni, Jesus comes to us in the Holy Eucharist. But just like what happened to Jesus, we become amazed with how He speak and how He preach, but not with the very person of Jesus. Maniglo tamu king sasabian na, pero e ta ne paniglo ni Jesus. Makananu? Ing panayan ta namu king misa, homilya. Kaybat na nita, ala na. Deng mag-online mass pa kekatamu, skip da ne ing buung misa. Alben da ne mu itang homilya. At kaybat dang mesaya, patdan da ne ing internet da, makipagtsismisan no pasibayu. We have become very familiar with the Holy Eucharist. Patse masanting ing homilya, masanting ing misa. But a good homily, tandanan yu pu ini. A good homily must be at the service of the good Mass. Ing banal a misa, pane na katamu mung ing mayap a homilya, sasadya na katamu mu para king mayap a misa. Nung pakiramdaman me mu ing homilya, kaybat ing aliwang dake ning misa, e mu na pakiramdaman at intindian, anti ka mung mekitsismisan king pisamban. E ka mengadi, e ka sinimba. Nung buri mu mu ing homilya, mag-born again na ka mu at mag-iglesia. Karin puru homilya, puru panaral karin ing gagawan da. Bakit? Remember this, tandanan yu pu ini. The Holy Eucharist is the celebration of the whole life of Jesus. Ing panaral na, ding milagru na, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie. Inya tandanan mu, ing homilya, dake ne mu ning bie nang Jesus. Anti nung makananu ing panaral nang Jesus, dake ne mu ning bie na. Uling e ya mu kabud menaral. Ginawa yang milagru, mete at sinubling mebie. Anti nung makananu ala naman kwenta ing kekang panaral king kekang anak, nung e da naman akakit ing panaral mu karela. Sabian mu king anak mu, e ka magbisyu, e ka managkas. Pero ing akakit na keka puru bisyu, puru panagkas. Nanung asahan mu king anak mu? Anti nung makananu ing metung a pari, manaral yang kapanupayan, manaral yang pamamatawad, pero mapali ya buntuk at e manupaya. Nanung kwenta ning kayang panaral? Balu yu pu, ikami pung pari, agpang pu king batas ning pisamban, e ko pu mabibigla ne. E ke man pu required a mag-homily su pung aldo simple. E ke man pu required mag-homily. Pero babie mi pu kekayu ini. It is just optional. It means it is not essential. Importante, but it is not essential. Pwede kang magmisa agyang alang homilya, lalu na kanu nung ditak mu sisimba. Uling ing misa mismu, panaral ne, makabaldugan ne, nung keka yang pangadyan at pakiramdaman. Pero e na ko man pu magkulang papakan kanaku, inya mag-homilya ke pu aldo-aldo. Uling sobra-sobra naman pu ing papakan yu kekami. Nanung buri nang sabian? Aliwa ing homilya ing sentro ning misa. Inya pin pu ining pipamasan, atyu ke ning gilid. Nanu pu ing makasentro? Ing altar, ing lamesa. Makasentro ing lamesa. It's central, it is basic, the basic need of our hearts and our souls. Uling ala naman kwenta ing kekang panaral, nung e mu pakanan ding kekang anak. Nung danupan la, makananu lang makiramdam keka. Ing pung santong pagpiestan tamu pu, nung kaninu ya pu makalagyu ing eskwela king Bacolor, ing Don Bosco. Pagpiestan taya pu ngeni i San Juan Bosco. Kanita pu i San Juan Bosco, lumual ya king dalan ibat king kumbento. Bayu ya pu manaral kareng anak, ing gawa na pa mu, mag-magic tricks ya king arapan da reng anak. At kayari na mag-magic tricks, potang ikua na no atensyun ding anak, karin ya manaral tungkul king Apung Ginu karing anak. Itang magic tricks, balamu yan ing homilya. Pasinag ya mu king ganap a aral a yapin ing misa at ing sakramento. Sasadya na katamung tanggap kang Kristo. Nung ing homilya mu ing buri mu, balamu anak ka mung pamatulan, e ka matuang bisang mipasiknangan. Inya agkatan da kayu pu, tutu, manaya tamung masanting a homilya. Pero e mu kakalingwan, ing sentro at pake ning banal a misa, yapin ining lamesa. Ing pake ning misa, aliwa mu ing homilya, nune ing buri na, lumapit tamu kaniting lamesa. Ing pake na niting malating lamesa ngeni, ing mipalapit tamu king mas maragul a lamesa ngeni. At potang linapit tamu king mas maragul a lamesa ngeni, milapit tamu king ganap a lamesa, karin king banua, karin e tana dumanup. Inya agkatan da kayu, pansinan tamu ing balang malilyari king misa. Ban e tamu apansinan, akalupa tana ing tatanggapan tamu king banal a misa. Pakiramdaman ing homilya, wa, pangadyan taya ing banal a misa, ing buung misa. Makiramdam karing balang amanu, pansinan ing balang kimut, makiabe karing balang panalangin. Ban e taya mu pakiramdaman i Jesus, nune pamintuan at atukyan taya. King katahimikan ning kekatamung pusu, isadya tamu ing kekatamung sarili, pansaksian tamu ing kapagmulalan a gawan ning Apung Ginu kaniting banal a misa. Talakad ta pu ngeni at iyampang tamu king Dios ing panalangin ning kekatamung balayan. Kapatad, aduan tamu king Ibpa, kapamilatan nang Kristong kekatang Ginu at Talapangabus, aliwa mu ing sarili tang kayadwanan, nune ing pamangailangan ding sablang tau. Nga tamung manalangin, Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing sablang Kristiano at para karing painggulut at misasakwil king Ginu tang Jesucristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing mumugit king gubyernu, magtiaga la sa at mibata king daralanan dang kasakitan at kapagsubukan, bara akamtan at dasan ing masanting a panaun at kaunlaran ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing kapatad tang ala na ngeni keti, at para karing sasalpantayang memun na keti king yatu, akamtan da sana ing kapayapan at sidya nang Jesus karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para kekatamu at ding sablang ating kayadwanan, mitmung kapanaligan, malunus ya sa ing Dios at agad nang ipagkalub ing sabla tang pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Yabe tala naman king kekatamung panalangin ding sabla tamung kapatad a masakit, ding sabla tamung kapatad a mangailangan, detang manamdaman kasakitan at kakaluluan. At yabe tala king kekatamung panalangin ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na retang sinaup kekatamu, at detang ala nang makaganaka karela. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. O Ibpang mayupaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi, at pakibatan mu ing kayadwanan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kapayapan tinggap iting alak. O Ginung Dios, sa pamatulan na kasana niting Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang ning kekang balayan, anting kapigaganakan karing kekang banal. Ing pamakirake mi kaniting misteryu, saupan na ke sanang mibie-bie king alimbawa ning lugud a babie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring banal, ligaya mu mu naman. Potang parangalan ming karelang meritu, parangalan ming sarili mung kalam, king bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi, king pamakisamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran, karing panalangin da para king kekang banal a Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan, iting maulang kapulungan ding talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikong ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikong ngan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Aristotel at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang San Juan Bosco at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekabanding panaun, apurian da kata paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan megpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Sana pabayabani katawan at pantayan ning Ginu tang Jesucristo. Ikang kilala ka karing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang kilala ka karing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing amanung mikatawan tau, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting banal a pamangan saupan na ke sana, ban makatuki king alimbawa ring kekang banal, kapamilatan ning pamipakit mi karing kekaming bie king aslag ning katutuan, at king lugud karing kaparang tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ila pung panagkat Christian Parenting Seminar, kambe na pung Mrs. Erlinda Calalang, keng pung daratang a February 3, 2024, 1:30 to 3 PM, keng pung Bale Ugnayan ning Betis o king BUB. Christian Parenting, tungkul pu king pamaging mayap a pengaring Kristiano, kambe na pung Mrs. Erlinda Calalang, karen pu, agkatan tala pu ring sablang pengari king February 3, 2024, 1:30 to 3 PM, king kekatamu pung Bale Ugnayan ning Betis. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, at ipagkalub na sa ning pekamalalam a kapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.